first je mane ei je forest department-ottun mane je notice elo, siyeno amar Suhas sir-e rokka guri dilo, amare bajelo. Aro hocche second barot je amar je hocche eviction notice elo, block-ot jikkun nahi gaonburo agon, ami je dugot puri agi, holeyo hani niye je amare ekkene sokko biri no san amare. Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. Ami bekkune hobor pei Arunachal Pradeshot court-e ba National Human Rights Commission-e Changma Hajongo ugure favorable order pass golleyo siyen rajyo sorkare implement guribar no sai ba order ani palon guribar no sai. Ei sanne case aro samnendi ekkan ecche Modokkonalat, Diyunot. 9 tarik February 2023-ot Arunachal Pradeshor Forest Department-e 13 jon Changma family-re eviction notice issue gocche. Tarare 15 din somoy diye ghor bari jaga hali gurine, hali guri didak Modokkonalattun. Te se eviction notice-an pass gocche de yo already National Human Rights Commission-o ekkan favorable order pass gocche. Jiyot gelle bojor August majot National Human Rights Commission-e hoyede je 13 jon affected families agon, tarare state government-e evict no guri do, tarare judi, tarare compensation no de guri evict no guribatte NHRC-e se order-an pass gocche. Hintu je mui holung, state government-e court-or order ba National Human Rights Commission-o order-ani palon guribar no sai, te siye eviction notice-an aro 9 tarik February issue gocche. Te ei case-an tumi bekkune hobor po, 13 jon family-re displace guribatte je oil-or ikko project age, siyanotte gelle bojorottun dhuri state government-e try gorer. Gelle bojor Changma Hajong Rights Alliance aro Chakma Development Foundation of India tarare protection dibatte National Human Rights Commission-ot jeye. Se bara jekke April majot tarare show cause notice diye oye, Forest Department-e jekke tarare show cause notice diye, siyot o Chakma Hajong Rights Alliance aro CDFI tarare sahajjo gocche, je show cause notice-an elo siyanor jobab ani legi diye, siyot help gora oye tarare, jiyenotte tara protected elak. Te ebar do jekke 9 tarik February State Forest Department-e jekke tarare se eviction notice-ani diye, Chakma Hajong Rights Alliance aro CDFI-r je representative agon, tara eviction-o hoda suninei tara loi mile jiye, victim-un loi millegoi, ba siduor Modokkonalar je gaonbura agon, tara loi hoda hoyegoi. Te se eviction notice-anir jobab aniyo legi diye, te legi diye. Te sini suno mote je 13 jon affected families agon, tara siyen Forest Department-ore submit guribakkoi. Te ami Chakma Reporter-e je 13 jon victims agon, affected families aro Modokkonalar je gaonbura agon, tara loi ami hoda hoyegoi. Te tara hi hoyon, sini ami ekka suni sei. Tara aro CDFI-re mui bohut hajar hajar dhonnobad janang. Iyar age je patte se eviction notice-or se iyeni bekkani te jekke guri diye jer. Aro ditiyo bar je second eviction oye je bekkani te guri diye jer, mui tare hajar hajar dhonnobad janenei janang. Iye hi te gojje ittun bej aro te bare bar amare jodi modot help guri thebo bilinei. Prothom bar je bab-bei lok amar first je mane ei je Forest Department-ottun mane je notice elo, siyeno amar Suhas sir-e rokka guri dilo, amare bajelo. Aro hocche second barot je amar je hocche eviction notice elo, siyeno amare Suhas sir-e rokka gorlo. Block-ot jikkun nahi gaonburo agon, ami je dugot puri agi, holeyo hani niye je amare ekkene sokko biri no san amare. Ei iyen hintu amar Suhas sir-ore ami jorme jormantor ami bhulibar noi. Bab-bei lok tumiyo bohut sinde guri seyo, bohut tare dhonnobad mui janang. Bekkunore juju. Te icche ami iyot hoyekjon mane timbang gorlong. Je Lower Modokkonala. Je nahi mane drilling point pocche, se drilling point-otte goto barot hina hoi ekkan forest department-ottun eviction notice issue gocchon. Te siyeno ami hono hittedi upoi no pene hina hoide, ei sara aro hina hoi CDFI-e, tarai mane siyen mane rokka gocchon. Ar hi hoi, tara je repetition iye guri dinedi siyen ami hina hoide bohut bohut hina hoide rokka peye, tarare bohut bohut thank you, dhonnobad. Te aro icche ei polabot goto 9 tarigot, ei major February 9 tarigot je notice ani peye, te siyedo mane CDFI-e mane Ar sara 1, tara dibe iye milinei, ena hoide refusal ligi don. Siyeno hoito ami iyen mane iye pebong, rokka pebong. Senotte mui mane bekkunore, jonogonore iyen janei di sang. Ei dugot pole male huttun mane hona upokar guri pare. Sibere mane ami manana usit. Sibe loi mane, hi nang hoi, ba ekkan sombonno guri thana usit. Iyen babonge ai. Te mui iyene mane ami olonge mane hi nang hoi, sensitive area. Te amar poristiti harap, senotte ami sob somoi bipod apod hi nang hoide sini hajebatte, iye guribatte, rokka pebatte ami CTFI ore aro hi nang hoi, sara. Te tarare hi nang hoide bohut bohut dhonnobad, aro mui iyen aja gorong bobissote yo hi nang hoide tara amare ekka sebak. Ju ju. Ecche jiyene nahi amar ei Modokkonalat tela poyonor, se poyonor bisoye mui hoda hobor lai. Ecche, te amar olode first eviction hi nang hoi CCABD. Se CCABD je hono upai no pelong, hono block-o gaonburo di suggestion si, hono president-o suggestion di no paron. Ami sara CDFI tarare durine duri, siyot eviction bon oye amar. Te ditiyobar aro hi nang hoi Diphu torobottun, forest torobottun 9 tarigot je notice-an icche. Sei notice-ano puroti ami Subhas sir-ore, CDFI re, sir-are, tarare janne jane. Te iyeno hi nang hoi ami situation ami dol pebong bilinei iyen amare ekkan sahara don. Je jikkun nahi block-ot gaonburo agon, ecche murubbi agon, ami tara idu suggestion sa jiye, suggestion sa jeinei je hiyo jone hi nang hoi amare dol suggestion idu ei bidire mane Changlang district-o bidire hono jone gom sahajjo diye amare manuj nei. Senotte mui bare bare hi nang hoi onurot ecche CDFI re, ecche hi nang hoi sir-are, mui tara aro sahajjo gotton, aro ittun bej dole dole sahajjo guribak mui, mui tarare ittun mui onurot. Te tumi do tara hodani sunila, CDFI aro Chakma Hajong Rights Alliance, tara sidu jene tara bahut huji oyon. Te CDFI aro Chakma Hajong Rights Alliance ore tara dhonnobad janeyon. Te tumi bekkune hobor po, jekke manuchunor violation oi, sekke every time Chakma Hajong Rights Alliance aro CDFI mane samnedi ecche sahajjo dibatte. Te tara bade do aro samne harore dega no jai je sidu Arunachalor je Changma Hajong leaders agon ba NGOs agon, tarare do jekke jekke bipod eje, tarare honodin dega no jai ba help gotte ami no degi. Siyen relocation-o issue-an ok, illegal census-o issue-an ok, Diban Katano boundary issue-an ok, ba Dharmapuror boundary issue-an ok, ba 132 KV power grid-o issue-an ok. Ami do honodin tarare no degi, sidu jigun sidu leaders agon. Te ek dagi manje bana netagiri goron, ba neta holebar san, hintu hamot do tarare ami honodin no delong. Ba ju pele mane se manuchunore ba victim-unore beji hebar san, tara faidatte, faidan tara san. Te Modokkonala dokke issue tara intervene guribar no san, ba in case judi intervene golleyo hoi ekkani issue, siyot aro issue ani mane side guri pelan, issue ani aro 20 bojor tolat pelan noi. Te jiyen ami inle delong je RPC issue anot je protest gollak, Dainot aro idu Dillit. Jiyot tara Jai Shri Ram hoyon ni, Hindu, Buddhist, Arunachalot khattiret agon, singiri guri tara hoyon. Aro bor bor hoda hoinei je Arunachalot jidukko manuj agon, bekkunore anti Chakma baneyon. Te sini tumi dekko, social media-t dekko obol videos. Hingiri tara Arunachalo manuchchune hingiri react gotton. Siye Arunachalot Changma Hajongunor somoy ecche, baibar somoy ecche. Tumi sotto jinissan tuli loi peba, ba sotto jinissan tuli lobar somoy ecche. Te iddur hoinei ecche mo report-tan mui iyot sej gurim, bekkunore arokkola juju aro patturu turu.